الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec lui-même nous demande pardon et avec lui-même nous cherche secours. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa oummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor a so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan soura Al-Ahzab, soura 33, ayat nimero 70, 71, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. Per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, le respe ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. E Allah kontign dan sa verse Quran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم. Par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala promet nou de bienfe. Premie ladan, seki li fer nou bann amal vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem bienfe ladan, seki Allah subhanahu wa ta'ala promet nou kan nou koz bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala promet nou ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa verse la par dir, ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer hadis, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة. E tou bann inovasion, li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة. E tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalala, ver legarman. وكل ضلالة في النار. E sertennman tou legarman, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. وبعد, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, e ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, azordi, nou remet enn tipe an kestion nou idantite antan ki mizilman, par rapor a sa nom ki nou ena la, Muhammad, Ahmad, Subhanallah, Khadija, Fatima, Reza, Ali, bann nom a konotasion arab ki, an zeneral, kan nou tann enn nom arab, nou dir, "Ey, enn ti mousalman sa." Zordi la, zordi, lor L'Express, Nou ena enn prizonie rekor de bann ofans ki li'nn kondane. 1600 ofans kitsoz. 1600 ofans kitsoz. Rekor. Li apel Ahmed Mohamed. Le de nom ki mansionn nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Koran. Ahmad, Muhammad. 1600 ofans, rekor. Eski mizilman? Allahu alam. Zordi, samem ki nou anvi remet an kestion. Nou dir nou krwar dan Allah. Li vre? An zeneral, ou pou trouve lamazorite dimoun pe viv dan ghaflat, dan neglizans. Petet ki nou pou dir la, li kapav bles kikenn, me selman li realite. Kitfwa lamazorite ki la pa'nn fer namaz fajar. Parski realite la, dan tou masjid li kouma la. Namaz fajar, enn saf, lamwatie saf, enn kar saf, trwa kar saf ou de saf at most dan bann gran masjid. Kot leres? Muslim? Pwin derogasion. Sink fwa salat obligatwar. Al-ahdu allazi baynana wa baynahum. Kiksoz ki separ nou, bann mousalman, ek bann la, bann ghair muslim, as-salat, faman tarakaha, celui ki refiz fer sa sink fwa salat la, ou enn, mem enn ladan, laqad kafar, li finn fer koufr. Alor, assess nou par rapor a premie kiksoz, premie ikonn dan nou din, premie de bann pilie apre shahada ki nou lir pou rant dan Lislam. Assess noumem, nou tou, individielman, sakenn dantre nou. Komie ladan nou an konformite pou apel nou enn mizilman, enn kikenn ki soumet totalman, san okenn protestasion kont okenn bann lalwa Allah, e nou pe comply, e nou pe soumet nou anver Allah. Lamem premie obstak ou pou trouve nou fer. Parfwa, si ou trouv bann gran, bann vie inn vinn masjid, so prop garson, so prop ti zanfan pe dormi dan lakaz. So garson, so madam, so belfi, so zenn, anfin, tou seki dan so lakaz pe dormi, li pe al fer salat li. Li pa gagn traka pou seki dan so lakaz. Li bon la? Pou ena benediksion Allah dan sa lakaz la, la? Enn sel dimoun fer salat, leres dormi. Subhanallah. Azordi, lafason ki nou konsider Islam, avek lafason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn amenn Islam, revele par Allah subhanahu wa ta'ala, li enn konsep totalman diferan. Zordi, nou dir, nou enn mizilman. Be kan Ganes rant dan Lislam, li dir li enn mizilman. Kan Zan, Zak, Zorz, Sunita rant dan Lislam, zot dir mizilman. Ah, mizilman? Ah, to'nn lir kalima? Wi, mo'nn lir shahada, mo'nn lir kalima, inn explik mwa, mo'nn konpran. To pe fer namaz? Wi. Be sa to poz Sunita, sa to poz Gaëtan, to poz Zak, Zan, Zorz. Twa, dan to refle dan laglas, to'nn deza poz twa sa kestion la, to'nn rantre mizilman? Ouswa to'nn zis ne dan lakaz mousalman? To'nn erit Islam? Kan, a ki moman to'nn etidie Lislam? To'nn get tou so bann lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir twa? To'nn get so mod de vi, kouma bizin viv li, dapre tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir, eh, mo'nn konpran, mo'nn konpran so inplikasion, e mo dispoze pou soumet. Lerla to dir, ashhadu, mo temwagne, an la ilaha illallah, ki pena okenn divinite, pena okenn Bondie ki merit adorasion, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashhadu, e mo pe temwagne, anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ki mo pou viv dapre tarika de sa profet ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li so esklav e so mesaze. Kan nou mousalman, nou'nn fer sa? Zordi nou remet an kestion samem. Parski zordi, fer namaz, pa fer namaz, korek. Ou sot lor sime, salam aleykoum, bye, salam aleykoum, salam aleykoum. Wi, sa dir ou enn mousalman. Parfwa salam aleykoum la vinn salam aleykoum. Parfwa salam, parfwa dan biro, pe fer salam, pa reponn, gagn lahont pou reponn. Subhanallah. Azordi, enn mizilman, li vinn lor later, li kone li ena enn eprev, enn seri deprev pou pase toutolong so lavi kot Allah pou teste so iman. Kouma Allah dir dan Koran, pou kone si pa li'nn koz vre, li'nn amenn iman ouswa non. E li kone li ena enn bi lor sa later la, li bizin evre maximum ki li kapav, pou li kapav gagn dan axirat, li kapav gagn Jannatul Firdaus, inshallah. Ale, konbien parmi nou pe leve gramatin, pe gagn sa traka la la? E, mo'nn gagn Jannat la? Mo dan pozision kot mo ete la la. Jannat, Jahannam. Seki mo'nn fer la, nou tou konn nou dosie. Pa bizin zour Allah pou tir li pou donn nou dan nou lame. Nou tou konn nou dosie. Zordi enn zour vandredi, konbien parmi nou lir Soura Kahf? Konbien parmi nou konn lir Koran mem? Ou anvi tann mwa? Li bon, alhamdulillah pou nou tou. Ou pa anvi tann mwa? Maler lor ou. Maler lor ou, parski pou ena enn zour kot Allah pou dir, a linstan de ou lamor, kot Allah pou dir bann anz, trap li, bat li, rakonte dan Koran, kout pwin, kout pie lor so figir, lor so ledo, pou tir sa rouh la avek li. Kan so rouh pou trouv bann anz inn prezante, li pou ras, li pou sove, li pou al kasiet dan tou zwin ki kapav ena dan lekor. Kot ou pou sove? Bann anz pou tir ou rouh. Zour pou lev ou, yawmul qiyama. Wa nahshuruhum yawmal qiyama, kouma Allah dir, nou pou lev li zour qiyama. Dan Koran, Allah pe rakont nou sa. Qala Rabbi, e li pou dir, "O mo Rabb, lima hashartani a'ma, kifer to'nn lev mwa aveg? Wa kuntu basira, mo ti trouv kler dan dunya mwa." Allah pou dir li, "Kadhalika atatka ayatuna." Koumsamem, nou bann ayat ti vinn ziska twa. Fanasitaha. To'nn zwe mor, to'nn zwe bliye. Azan pe done, to zwe pa tande. To zwe pa konpran. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Koumsamem zordi nou kit twa dan loubli, dan limiliasion e dan laveg, dan nwarte, to pa pou trouv nanye. Per sa zour la. Inna wa'dallahi haq. Anverite, Allah subhanahu wa ta'ala so promes li vre. Kan nou pou rant dan Islam, kan nou pou etidie Koran, kan nou pou viv nou lavi dapre tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zordi ou get lemond travay, ou get lemond an piblik, ou get konbien mousalman pe marse. Lontan ti kasiet tatwaz. Aster la met tatwaz la ouvertman, dan lame, dan lipie, dan likou. Lamem la, mo'nn bord vann la, mo'nn fini trouv de mousalman blon. Kone bann ki tenn zot seve blon la la, enn parti blon, enn parti nwar, enn parti ble, whatever ki li tenn la la. Tatwaz la dan likou. Mousalman, hein? Pa ghair muslim, mousalman. Allah inn modi tatwaz. Allah subhanahu wa ta'ala inn modi tatwaz. Zordi, lakantite zenn ki pe al met tatwaz. Subhanallah. Mizilman, kantite zenn ki pe travay dan sistem banker. Mizilman, misie, madam. Mizilman, Allah inn deklar riba haram. Non, bann frer. Non. Azordi, pran kont. Eski sakenn dantre nou poz nou kestion, kan nou dakor pou soumet anver Allah? Parey kouma dimann enn ghair, kan li'nn rant dan Islam, sipa li'nn soumet, sipa li'nn lir kalima, eski nou, nou poz nou sa kestion la? Kan nou dakor pou soumet? E si nou deza fer li, eski dan nou lavi de toulezour, nou pe soumet anver Allah subhanahu wa ta'ala? Nou pe fer nou sink fwa salat. Eski nou leker atase avek Koran? Ouswa Koran pe vinn maternite lezar, krank la lor tablet dan nou lakaz? Kan dernie fwa nou trap Koran? Eski nou konn lir mem Koran? Eski sa bouz mo leker, mo konn lir Koran, ouswa mo pa konn lir Koran? Zordi, sa kantite profeser, sa kantite plas, sa kantite masjid ki pe donn kour lir Koran, plis lor la, ou al lor internet, mo gagn tifi kretien ki'nn rant dan din kot nou mem. 16 an. Pa ankor gagn 16 an. 15 an ek kek. 15 an ek kek, depi 3 an inn anbras Lislam. Depi 3 an, 2 a 3 an inn anbras Lislam. Li pe vinn swiv kour tajwid aktielman masjid kot nou. Ansam avek li, ena sink mousalman. Tou mem laz la nou pe dir la. Sink mousalman la pa konn lir Koran ditou. Tifi la inn aprann lir Koran pandan sa 2 an la, an kasiet, dan lakaz so bann paran, ki bat li, ki ras so hijab dan lekol parski li al loret, bann la vinn ras so hijab lor so latet. Kan li asiz la, li pe fer swalat, li gagn koutpie, fer li sorti, ti al laba. Li manz ar li, mem so paran inn bat li, res bat li. Li inn al aprann lir Koran lor internet an kasiet. Li kapav lir Koran. Sa sink mousalman dorizinn dan fami mousalman ki pe swiv leson ansam avek li la, pa konn ditou. Pa kapav desifre. Soura Fatiha pa kapav desifre. Qul huwallahu ahad pa kapav desifre dan Koran. Subhanallah. Mizilman? Kot nou, si Allah met sa tifi la devan nou, li'nn gagn koutpie lakoz li pe fer sijda pou Allah, sorti enn distans al lot distans. Bate kouma zom. Enn zenn fi meg. Mazine kantite dimal li'nn gagne. Me zame a okenn moman li pa'nn kile. Azordi, alhamdulillah, li an sekirite avek enn fami mousalman ki finn adopte li. Kouma nou al rann sa kont la kot Allah? Zordi, eski nou bann zenn, ou poz kestion, be kifer nou bann zenn pa fer namaz? Eski nou bann zenn krwar ena enn Rab mem? Eski nou ankor krwar ena enn Bondie? Eski nou ankor krwar ena enn lavi apre lamor? Eski vremem nou krwar tou seki Allah inn dir nou? Tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anons nou, finn dir nou? Eski vremem nou krwar, bann frer? Si li ti vre ki nou krwar, masjid ti bizin grandi met letaz. Wallahi, pa ti pou ena plas pou mousalman. Masjid ti pou bizin grandi met letaz. Zordi sakenn dan so kwin, li fini travay, kapav li pe fer namaz dan so lakaz, so zanfan fer namaz, pa fer namaz, pa tous li ni de pre ni de lwin. Zordi zanfan la, kan li retrouv li avek so bann kamarad, dan lekol, dan liniversite, dan travay, enn kann labier normal, enn wiski, enn shot normal. Zordi, gagn relasion sexiel andeor lien nika, normal. Met tatwaz, tifi avek hijab, dir bal pe fime, pe may zom dan Ebene, dan Port Louis, dan Plaine Verte, normal. E samem kiksoz ki pli anormal ki kapav ena. Ou enn mousalman, ou dan lakaz enn mousalman, masjid nate dan Lil Moris kot ena mousalman, me selman malerezman, mousalli dan masjid la pena. Kifer? Parski zame bann zanfan la pa'nn aprann konn Allah. Zot ne dan lakaz mousalman, me zot napa konn Allah subhanahu wa ta'ala. Reelman, zot paran pa'nn fer sakrifis. Avoy madrasa la pa apel sakrifis sa. Avoy madrasa la apel debaras ou fardo. Avoy li dan lekol islamik apel debaras ou fardo. Ledikasion, madrasa pe donn ou zanfan. Lekol islamik pe donn ou zanfan. Kouma pou fer li met an pratik seki pe montre li dan madrasa ouswa dan lekol islamik? Sa ou? Ou dir ou zanfan ou? Hein, to'nn fer bismillah avan to manze la? To'nn lir dwa avan to rant dan twalet la? To pe sorti la, to'nn lir dwa, lir to dwa, to sorti. Sa, au jour le jour, sa lavi kot mwa, paran dan sa lakaz la, mama, papa, mo pe sipoze swiv sa zanfan la pa a pa. Eski mo ladan, ouswa mo'nn demisione dan mo responsabilite? Ouswa mo tablet pli interesan. Ouswa mo football pli interesan. Ouswa mo bann ti seri pli interesan. Komie parmi nou pe gagn traka ki kan li pe ferm lizie, ena enn kikenn ki kapav kontign lev pavion Islam deryer li? Komie mousalman pe gagn sa traka la? Azordi, Shaitan inn met tou le mwayin de legarman pou nou e pou nou fami. Pou nou e pou nou fami. Komie traka nou pe gagne pou nou bann zenn? Komie traka nou pe gagne pou koste zot avek Koran, fer zot kontan Allah, fer zot kone ki ete sa realite azab kabar, lamor pe atann twa pou vini, ena pinision dan kabar, ena pinision ki pou relev twa zour Yawmul Qiyama, pou fer to kont, to lame pou temwagn kont twa, to lipie pou temwagn kont twa, to lapo pou temwagn kont twa, kouma Allah dir dan Koran. Kot to pou sape? To krwar ouswa to pa krwar? Tou rezid ladan. To ena iman ouswa to pena iman. Pa to nom, pa Mohammad, pa Ahmad. Pa to nom. To ena iman ouswa to pena iman. To krwar ena enn Rab pou lev twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou kone ki vedir ena iman? Ou reazir. Si mo dir ou, mo alim enn dife dan milie la. Mo dir ou, li pa brile, enn dife spesial sa, li pa brile. Met ou lame. Ou mete? Zot pe dir. Zot met lame dan dife? Non, ou mete. Kitfwa ou kapav dir, "Bay Reza, mete ou. Nou chek enn kou avan. Met premie." Ah, sa parski ou trouv dife la. E ou kone dife brile. Allah pe promet ou enn dife ki sa 70 fwa pli dir ki dife ki pli dir lor later. Saqar, enn lanfer ki kas ou bout par bout. Pa gagn traka? Kone komie zenn nou pe antere toulezour? Zenn, zenn frer mousalman mor ar kanser, mor ar tel maladi, mor ar aksidan. Pli boukou zenn aktielman pe mor ki vie. Ki ou dir? Koumansman lane 2018, de premie ki mor, enn zenn 18 an, enn zenn 22 an, 23 an. De frer dan Rose Hill. De frer dan Rose Hill. 18 an, 23 an. BMW derape apre minwi, sipa 1 er dimatin, al manz ar enn pie kot simitier Sin Zan, Kat Born. Mor. Nou donn lexanp, mo dir bien, nou donn lexanp, san zize, san kondane, parski Allah ki zize. De ser ki fek mor la, e dan sa fason ki mor la, orib, li interpel nou, sa rapel depi Allah la. Parski enn atom, enn fey pa bouze dan sa dunya la, exsepte fodre Allah oule. Enn ser, 25 an, saz-fam dan lopital sivil, ansam avek trwa garson indou, 1 er, 2 er dimatin, derape lor ronpwin Mapou, lor kontour Mapou, manz ar enn pie, pa resi sorti, Allah bril zot ladan mem dan zot vivan. Allah bril zot, tou le kat. Ki ou pe fer, ou enn tifi, 25 an, pa ankor marye, ki ou pe fer avek trwa zom indou, 23 an, 22 an, 21 an? Pa res dan ou landrwa. De res fon di sak, enn res Plaine des Papayes. Ki ou pe fer ar trwa zom indou dan enn BMW, 1 er, 2 er dimatin, e pe mor ar pie, e brile viv? Allah bril tou le kat, karbonize. Ou pa gagn traka? Ou zanfan nek pe sorti aswar? Kan ti gagn drwa sa? Zanfan nek sorti aswar koumsa. Subhanallah. Ena bann kiksoz ki bizin tous nou leker. Ena bann rapel ki Allah avoy nou. Swa mo lizie anvi trouv li, swa mo lizie pa anvi trouv li. Ena bann rapel ki Allah avoy nou. Swa mo zorey anvi tann li, swa mo zorey pa anvi tann li. Ena enn Koran la ki Allah inn mete. To dir dan Koran, "Ihdina sirat al-mustaqim", 17 fwa par zour, dan 17 rakat ki obligatwar lor twa dan sink fwa namaz. To dir, "Ihdina sirat al-mustaqim." O Allah, gid mwa. Be twa pou ouver Koran la? Allah pou sot lor lesiel pou gid twa la? Allah pe dir sa Koran la, "Hudan lil muttaqin", enn gidans pou twa, e muttaqi, e selwi ki ena taqwa. "Hudan lin nas", enn gidans pou limanite. Be to pa trap li? To le gagn gidans? Allah inn donn twa gidans la. Li dan to lakaz, li an angle, li an franse, li an ourdou, li an farsi, li an sinwa, li dan ninport ki langaz ki to kapav panse. Ki pretex to ena kot Allah? Zordi to enn intelektiel, gran dimoun lontan ki pa ti konn lir. Zordi to konn lir. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, lamazorite konn lir. Konbien dantre nou gagn traka pou al lir sa, pou gagn mesaz Allah, pou gagn gidans Allah? Konbien parmi nou dan nou lakaz, enn lakaz ki marse kot ena Koran? أقول قولي هذا, se sa nou mesaz la premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه, osi dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn boukou, li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn gid nou, finn gid nou leker ver al-Islam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Azordi, kan ou tann nou pe tir lasonet dalarm koumsa, vreman li alarman. Lafason ki lazenn zenerasion pe interpret Lislam, pe kit Islam, pe viv enn lot mod de vi, apart sa mod de vi al-Islam la. Li extrememan preokipan. Zordi nou gagn traka boukou pou nou din. Nou gagn traka boukou pou ummati Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Vreman, bann frer, leker fer mal kan ou get sa kantite nom bann mousalman ki vini kom eskro, droger, drogez, baron ladrog, paser ladrog, blansi larzan ladrog, ou you name it, dan ninport ki zafer. Nou premie, lemal, pa lebien. Lemal. Azordi, avek lavennman de linformasion, de linternet, tou kiksoz fasil. Ou pa anvi vinn masjid pou ekout kozri? Ou kapav get li lor internet. Ou pa'nn resi vini isi, khoutba la isi lor internet. Ki masjid aster pa pe poste bann kiksoz lor internet? Ki masjid pa pe debat, pe organiz program formasion? Lerla la trwa merkredi a swiv, pou ena program formasion isi, apartir le 13, le 20, le 27. Frer Zohaib Langat, li pou fer enn sapit ki apel Dwa. Parmi ladan, ki bann anz dimann dwa pou zot. Apartir merkredi le 13, le 20, le 27 fevriye, apre Isha, dispozision pou bann ser, pou bann zanfan tou. Konbien parmi nou pou gagn traka pou vinn leson? Pou kone kouma fer dwa. Pou kone ki bann anz fer dwa pou zot. Ena boukou laspe. Subhanallah. Aprann res kiksoz ki pou fer ou gagn konesans par permision Allah e ki pou permet ou konbat sa lennmi ki apel Shaitan. ki Allah dir enn aduwwum mubin, li enn lennmi asarne, li enn lennmi deklare, li enn lennmi ouver, kler pou twa. Kan nou pe gagn traka, ki shaytan pe fer kont nou, kont nou madam, kont nou fami, kont nou lakaz, e kont ummate Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, ou trouv darga pe prolifere. Darga pe prolifere dan bann kabaristan. Se enn din ki'nn vini pou konbat lideolozi mem enn partner avek Bondie. Allah dan Koran dir, "Ud'uni, dimann avek mwa, astajib lakum, mo pou reponn twa." Mo al dimann ar kabar, Allah dir dan Koran, to al dimann ar enn bann ki na mem pa tann twa, parski li'nn mor, li pa tann twa. Twa ki kapav fer kiksoz pou li, li pa kapav fer kiksoz pou twa. Zordi, tawhid Allah at stake. Dan Shabe Barat, fet de mor parmi laskar ki pa exist dan Islam, ena trafik djam dan kabaristan. Lapolis bizin fer task force. Ou pe riye? Pa badinaz. Lapolis fer task force, Prime Minister's Office fer task force pou kapav met bann deviasion, fer bann sime vinn one way, pou fasilit bann dimoun ki al fer dwa avek kabar. Subhanallah. Divali dan kabaristan. Gato, alim, briani, you name it, seki ou anvi ou gagne. Fer lanwit, fer letour kabaristan, apre fajar dormi. Bien fer ibadat bay. Subhanallah. Subhanallah. Krwar mwa, sa din la pe vir anba lao, bann frer. Nou, nou krwar nou ena kapasite. Drwa. Allah enn kalite Rab ki inn fer nou lavi bouz par, pa ki nou, nou vo kiksoz. Zordi, souvan ou tann dir, "Eh, mwa, mo'nn fer sa, eh, mwa sa, mwa koumsa, mwa sa, mwa." Ladorasion di mwa. Twa pena okenn valer. To zis enn kreatir divan Allah. To ti koumanse apartir nanye, kouma Allah dir dan Koran, e Allah pou rekree twa apartir nanye. Apartir lapousier, Allah pou rekree twa. Mwa pena. Kan ou lir tou sa bann zistwar ki ena dan Koran la, ou al konpran ki mwa pena. Allah ki ena. Seki li oule, sa ki arive. Pa seki oule. Li dir mwa non, eh, mo pou fer swalat mwa. Non, manti. Manti, pa twa. Si to'nn deside pou fer swalat, to met enn bon lintansion, wi, Allah, li ouver to sime, li fasilit twa par lord Allah. Me pa twa. Nou profet Ibrahim alayhi salam, li'nn konpran sa. Nou lor millate Ibrahim Hanifa. Get ki li dir. Nouh alayhi salam, li kone profet avan li. Nouh alayhi salam, so prop garson pa'nn amenn iman. Profet, piti profet sa? Piti profet sa. Madam profet pa'nn amenn iman. Pa vedir kan ou madam enn bon dimoun, ouswa garson enn bon dimoun, sa vedir direk jannat. Manti sa. Manti sa. Get ki Ibrahim alayhi salam dir. Li dimann pou li avan. Ki li dimande? Allah pe fer nou konn sa dwa la dan Koran. Ki li dimande? Rabbi ij'alni muqimas salah. O Allah, fer mwa to profet Ibrahim, deziem dan 124 000 profet. Top 10, top 2, premie nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Get ki li pe dir li, Rabbi ij'alni muqimas salah. O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki etablir swalat. Be si li profet Allah pe dimann sa dwa la, mwa pa bizin dimande? Se li ki'nn rekonstrir Kaaba. Allah inn fer li rekonstrir Kaaba, li avek Ismail alayhi salam. Li, li pe dir sa dwa la, O Allah, fer mwa etablir swalat, o Allah. E get ki li dir, wa min dhurriyyati. O Allah, fer mo zanfan osi etablir swalat. Fer mo zanfan, fer mo desandan osi etablir swalat. Li pa bliye so zanfan. Kan ou dimann dwa pou zanfan? Frer Zoheb Langat ti pe fer dwa, sa program ki pe fer kot ou la, inn fini fer kot nou Masjid An-Nabawi. Kan levye Roche Brune. Enn hadis ki mo pran avek li, ki li pe site ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann dimoun ki zot dwa Allah pa refize, se enn papa, pa enn mama, se enn papa ki lev lame sinserman, ki dimann dwa pou so zanfan. Subhanallah. Enn papa ki dimann dwa Allah pa refize pou so zanfan. Me toulezour gramatin, tanto, to dimann dwa pou piti. Get sa kado ki Allah inn donn nou, get sa privilez ki Allah inn donn nou. Allah pa refiz dwa enn papa pou so zanfan. Ibrahim alayhi salam pe met an pratik li. Wa min dhurriyyati. O Allah, fer mo zanfan osi fer swalat. Rabbana wa taqabbal dua. Li sipliye Allah. Li dir, o Allah, aksepte mo dwa. Rabbana ighfir li. O Allah, pardonn mwa. Wa li walidayya. Pardonn mo bann paran. Li pa bliye so mama, papa. Pardonn mo bann paran. Wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. E osi bann mu'min, bann krwayan, zour hisab, zour ki pou lev nou tou pou rann kont. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa kelke parol la desann dan mo leker e dan zot leker. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer amal lor la, fer nou retourn lor Koran, so lektir, so konpreansion, so gidans, e tou so bann bienfe ki li kontenir, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki protez nou kont shaytan, protez nou kont so bann fitna, so bann tantasion dan sa lemond la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, parey kouma li pe dir dan Koran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ki nou napa mor, exsepte ki nou mor dan leta de parfe soumision, kouma enn mizilman. Lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pardonn nou nou bann erer, nou bann mankman, nou bann febles, nou bann pese, pardonn nou, nou bann dimoun, nou bann gran dimoun, bann vivan osi bien bann ki finn fini mor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou sakrat lamor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li elarzi nou kabar, li met nour dan nou kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn nou kont azab kabr. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour yawmul qiyama. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la, pou aprann enn tigit konsernan so din, reyni nou tou ansam dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله. Pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou. يذكركم, e Allah subhanahu wa ta'ala li pans nou. وادعوه يستجب لكم. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر. E le rapel d'Allah, se samem ki pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون. E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة. E nou dibout dan salat pou nou remersie nou.